Sunnlandi FM. Mikið rétt, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og þá komið að íslenskri knattspyrnu og ég kom með höfundinnan Víði Sigurðsson sem að ég hef búin að skrifa bækurnar síðustu árin. Heill og sæll félagi. Sællustu. Hvernig hefur það? Alveg ljómandi. Erðu, þannig að áður en ég fer að tala við íslensku knattspyrnu, hvernig eru svona jólin hjá yfirmanni íþróttadeildar hjá Morgunblaðinu? Já, hlut og ég verði ekki bara fokkalega hefbundin bara með. Ég fæði mér fjölskyldunar. Já, þú þarft ekki að vakta íþróttir alveg á fullu aðfokkadagskvöld? Það alltaf einhver góðu maður sem gerir það. Við erum með netmiðilinn mbl.is sem aldrei sefur og það er alveg víst að það verður einn á vakt. Já, svona með steikinni að svona... Það alltaf einhver sem fórnum fyrir það. Já, nákvæmlega, einmitt. Herðu, já. En hérna, já, kannski ég byrja að spyrja einu því að ég sagði nú hlustendum áðan að þú hafi verið að fylgja svona með augunum leik Everton Liverpool. Sástu hvað var að gera þarna undir lok leiks? Já, ég horfði hérna síðasta hálftímann og þetta var alveg aðeins í fjörúrt í lokin og Liverpool skoraði hérna sig og markaði einhverja 5 mínútur vona fram yfir leiktímann. Já. Það var reyndar einhver nýju sem hann bætt við. Já. Þannig að þetta var svona... greinilega, ekta svona nágranna slagur á Merseyside og ekkert gefið eftir. Nei, það gott þér. Herðu, en íslensk knattspyrna 2016, þú hefur væntanlega verið í vandræði með að koma svo öllu fyrir í það ekki eina bók þetta, já, þetta ár 2016? Já, það náttúrulega alltaf hægt að spinna og bæta við, en maður setur sér ákveðin ramma og heldur sér við hann og það tekst að koma hlutunum fyrir. Það þýðir ekkert að vera að segja hlóðum í oflöngum áli en við gerum að sjálfsögðu maður gerir að sjálfsögðu þessum stóru viðburum ársins góð skil. Já, og já, númi hvað er þessi bók í röðinni hjá þér? Þetta er 37. bókin í bókaflokknum svo 35. sem ég kem að. Já, og já, hvenær, já, svona byrjar þessi hugmynd að fara að setja þetta allt í rit í íslenska knattspyrnu eins og þið fjallið þarna öll mótin alveg öll Íslandsmótin og landsliðin? Sko, þetta þróaðist nú, þetta var mjög einföld bók til að byrja með og fyrstu, svona, alfyrstu árin þá var þetta í raun bara í svona dagbókarformi, þetta var rakið frá degi til dags og í svona í fréttastíl. Það byrjaði bara í snemma árs og endaði í nóvember. Síðan svona, eftir að ég var tekin svona alvöru við, svo 83 þá fór ég svona smá saman að horfi kringum mig og sjá hvernig væri best að byggja svona bók upp og skiptinni þá svona upp í svona grunnina því formi sem hún hefur verið í síðan, það er að segja kaflaskiptinni eftir deildum og flokkum og mótum og það er svona grunnskipting sem að ég haldi mig við síðan en síðan alltaf náttúrulega aukið og enda bett og þróað. Já, en og svona, með hvernig knattspyrnu árið 2016 er búið að vera, já, þú ert náttúrulega búin að alltaf vera inn í svo fylgjast með, já, myndir ekki segja að þetta sé svona toppurinn hinga til, svona, á tilverinni? Þetta er að sjálfsögðu einstakt á í fótboltasögu Íslendinga, já, aldrei áður hefur kallað landsliði verið á þessu í lokakeppni stórmóts og við sáum bara hvað það var gífurlega mikið sem fylgdi því og allur sá áhugi og athygli sem að árangur liðsins fékk að þetta er að sjálfsögðu engu líkt sem við höfum upplifað áður og mikið ævintýri sem maður mann veit það forréttind að geta fylgt með þessu allan tíman í Frakklandi og það er eitthvað sem maður gleymur sent. Og já, náttúrulega þú horfir í gegnum já, þú væntanlega þekkir þína kollega svona út í heimi íþróttafréttarritara og fleira já, þeir hafa væntanlega spurt þeir nokkur sinnum hvað er að gerast á Íslandi? Það er spurning sem erlendir fjölmiðla íþróttafréttamenn hafa spurt mann mikið að síðustu árin í raun sko, það er byrjað hitt á þessu ári, það fór dóttir mikið að staði kringum að þegar liði komst í umspil HF hérna fyrir 3 ára. Já, þá byrjaði athyglin svona beina stað þessu liði okkur og hvað væri eiginlega gerast í þessum fótbolta á Íslandi og síðan hefur það bara smá saman hlaðið utan á sig eftir þessi liði gekk betur og náði lengra í undakeppninni fyrir EM og þá jókst þetta sem kallað áreiti inn að gæsa lappa eða áhugi erlendis frá og náði náttúrulega einhverjum ólýsanlegum hæfðum í sumar. Já,
Nákvæmlega. En já, hvernig svona, ef þú horfir tilbaka, það náttúrulega Frakkland, en svona eftir því, hvað myndur segja að staðið svona næst uppi með hjá íslenska knattspyrnu í þetta árið? Og fyrir utan það að, já, eftir þessu, smá við Frakkland, þá það sjálfsögðu framistaða kvennalandsliðsins, sem að tryggir sinni lokakeppni stórmót til þriðja skipti í röð. Og við erum að, við erum að tapa okkur yfir kallalandsliðinu, og sem náttúrulega í raun stærra í, allt stærra í sniðum í kringum það, og meiri áhugi, það bara þannig. En það sem að hvernarlegslega okkar hefur gert núna undanfærin áratug er reynt magnað, það er þessi sem er eitt af tíu bestu liðum Evróp og eitt af 15-20 bestu landsliðum í heimi og haldi sér þar og það er bara komin á stöðuleiki núna að liðið skulle vera komið inn á stórmót í þriðaskiptu og hafa gert það hérna auðveldlega og raunbar vitt. Já, nokkulega. Það er eiginlega magnað. Já, og já, bara þessi að fá aldrei á sig mörk og svona fyrir hérna rétt í restina. Já, og svo ef þú horfir á út á sjónarhóli einstaklinga í fótboltanum, þá nær náttúrulega íslenskur leikmaður í kvennaflokki meiri hæfum en áður sem var ástjörn, það er Sara Björk Gunnarsdóttir. Hún er kosin 19. besta knattspyrnukona sem spilar í Evrópu. Já. Ég held að það gerir sér ekkert allir grein fyrir því hversu stórt afrek það er. Það er það lengsta sem nokkur hefur náð, þá nokkur íslenska fótboltar hefur náð síðan Óskar Sigurvinsson fyrir 35 árum. Já. En já, svona í lokin ári sleppiðir, þá var það ekki bara íslensk knattspyrna sem þú skrifaði núna í ár? Nei, það var úr þessu önnur bók just, sem að ég skrifaði meðan Evrópukeppnin stóð yfir og kom út í september. Með hann skemmtilega til í hún. Já. Það sem ég rækti og rek bara gang mála í Frakklandi og deit í þess. Það er svona bók frá sjónarhóli í Róttafjörðumast, hvernig hann ekki þessa dvöl í Frakklandi. Já, nákvæmlega. Við séum svona, þakkaði kjærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, undirlega það er, þetta fæst eða ekki öllum helstu bókabúðum landsins? Jú, þetta er alls þær bókabúðum og víðar, það er þetta nálgast bækunar í stórmörkuðum og bestu stöðum. Bestu þakkir og já, að gera og gleðileg jól og hátíðir. Já, gleðileg jól sem liðs. Takk fyrir þetta. Það sem liðs. Já, blessaður. Já, við höldum okkur áfram í knattspyrnunni, ég biðst afsökunar að heyrðist látt í honum, þá var þarna smá klúður hérna, en auðvitað spilum við hérna tvö vinsælustu lögin áfram Ísland og ég er komin heim.